Tere taas tulemast Hortonomi aiapäeviku lehele. Mul on nii hea meel, et nii palju uusi inimesi on tulnud selle kanali tellijateks ja ilmselge, et on selliseid eestikeelseid aiandusvideoid vaja. Ma proovin ka hästi lihtsalt ja loogiliselt asjadest rääkida ja rääkida just selliselt, nagu ma ise seda kõike kogen. Ja täna ma hakkan maasika frigotaimi istutama. Minu jaoks on selles mõttes sündmus, kuna mul ei ole aedmaasika kasvatamine just kõige paremini välja tulnud, et mul on selle kohta ka üks varasem video või vähemalt ma ei saanud sellist edukogemust sellist aedmaasika kasvatamisest, nagu mulle meeldiks, et tegelikult ma olen selline kuumaasika või alpimaasika usku. Aga ma mõtlesin, et ma proovin korra veel ja sellepärast ma seekord ostsin Maarahva poest seekord, kuna neil on e-pood hästi mugav, taasviljuvad aedmaasikad. Et see sort on siin Diamante. See ei ütle mulle tegelikult mitte midagi, ainult see, et ma vaatasin järgi, et on taasviljuv. Ja see peaks andma mulle ja minu perele sellise mõningase saagi, mis peaks siis sellise esimese selle vajaduse ära nagu rahuldama. Kuigi ma olen täiesti seda usku, et sellise säilitusmaasika, mis mul talve smuuti sisse läheb, selle ma ostan siit kodulähedalt mõne taluniku käest, sest ma olen ikkagi seda usku, et peab just neid kohalikke toidutootjaid toetama, nii kuidas kellelgi võimalik on. Nii, ja mis ma siin veel näen on see, et see kleep siin tegelikult ongi taimepass ja siin on tegelikult kõik oluline informatsioon olemas, et kust need frigotaimed pärit on, kes on need vahendanud ja klass A-ga. Ma ostsin need taimed tegelikult juba 10 päeva tagasi, vähemalt 10 päeva tagasi nad jõudsid mulle pakiautomaati ja mul oli plaanis nad tegelikult kohe maha istutada ja ilmad olid ka jahedad ja frigotaimi tegelikult võibki päris külma ilmaga maha istutada, sest et neid ju tegelikult ka säilitatakse külmkapis seal kuskil -2 kraadi juures ja sellest ka siis see nimetus, et on frigotaim. Ja kui te ostate frigotaimi, siis te tegelikult ostate seda juurekrooni ja juuri ja lehti neil ei ole, need on maha lõigatud. Ja üldse, kui te ostate taimi või istikuid, olenemata sellest, mis te seal poti peal näete, alati vaadake, mis on potis siis. Kui ostate püsikuid, siis te alati tegelikult ostate juuri. Nii. Et need lehed, mis siin on sellised ilusad ja uued, need on nüüd siis siin viimastel päevadel selle soojaga välja tulnud, nii et tegelikult ma ei saagi seda istutust enam edasi lükata, kuigi mul on praegu aias muid asju, mida ma veel parema meelega teeksin. Mul näiteks ma hea meelega veel sõeluksin komposti, mul hirmsasti meeldib komposti sõeluda. Okei, vähemalt oli mul meeles neid juuri niisutada, aga praegu ma näen ka, et seda vett sai eile vähemalt siia liiga palju pandud. Õnneks ma tegin seda eile, siis ei ole siin ööpäevaga veel suurt pahandust juhtunud nende juurtega ja kui ma katsun, siis juured on kõvad, nii et nad on hea tervise juures ja maasikas on ka üks kultuur, kelle juured ei pea olema säravvalged. Säravvalged on tal ainult siis need päris uued juured ja ma oleksin võinud teha siia kilekoti sisse põhjaaugud, et see liigne vesi saaks ära voolata. Nii, aga enne istutust ma teen siis sellise kerge preppamise, et siin peaks olema kuskil 20 taime ja mul on siin üks peenar, mis vabanes sügisel ja eelviljana mul olid siin kartulid. Kartul on väga hea, sest peale kartulit jääb maa hästi puhas, umbrohtudest vaba. Ja siis mul oli siin küüslauku ja vist mõni kapsas ja niisugust. No üks paras Tootsi peenar, nii et kui ma sügisel selle puhtaks tegin, siis ma ei kaevanud seda enam ära läbi. Ma panin siia kompostikihi peale. Ja nädal aega tagasi ma panin siia juurde natuke kanakakat. Selle norm pakendi peale oli märgitud liiter 10 ruutmeetri kohta, aga ma panin poole vähem, sest et mul on siia kõvasti komposti pannud ja ka koduse kompostiga tegelikult ei maksa liialdada, et pigem mõõdukalt. See kraam on kangem, kui ta tegelikult välja paistab. Et täna ma siis teen istutuse ära ja siis ma jällegi multsin seda praegu oma enda sõelutud kompostiga ja siis ma proovin kuskilt lähiajal leida endale mingi parema multsi, sest ma tahan need marjad ikkagi puhtalt kätte saada. Nii, siin kimbus peaks olema 20 taime. Ja kui ma praegu vaatan, siis nad tegelikult on kõik ilusad. Ja lõpuks ometi oli mul meeles ka toast võtta käärid kaasa, mis on teravad. Siis esimene asi, mida ma siin kohe näen, on see, et nende juured on liiga pikad.
nagu ma ütlesingi, et kui ma ostsin need taimed, eks ole, siis ma ei ostnud potistatud taimi, vaid ma ostsin just juuri. Nii et kui te saate nad otse külmikust ja neil on ainult see kodarik siin, see on muide kõige tähtsam asi maasikal ja seda ei tohi mulla sisse matta, siit tuleb kõik see headus välja, kõik need õienupud ja uued lehed, siis siin lehti ei ole, nii et ärge ehmuge, kui te saate oma frigotaimed kätte ja te saate lihtsalt pundi juuri. See on jumalast normaalne. Nii. Ja ma näen, et need juured on pikemad, kui ma viitsiksin neid ükshaaval hakata auku istutama, nii et ma lõikan nad maha ja tegelikult ei tohi karta juurte kärpimist, eriti kui on paljasuursed istikud, sellepärast et see koht, kus te juured ära kärbite, sealt hakkab siis taim ilusti juurduma ja sealt hakkavad siis uued juured arunema, nii et see võib tunduda selline karm asi, mida teha, et ma nüüd lõikan juured siitmalt maha, aga tegelikult see soodustab selle taime juurdumist. Nii et, ja mul on ka lihtsam seda teha, et siis ma ei pea iga taime juures mõtlema ja hoolega neid juuri sättima, sest näed, selline tükk habet tuli maha, sest et kõik juured tuleb siis sättida selliselt, et nad on allapoole suunaga, et juured ei tohi niimoodi üles jääda. Nii. Ja ma praegu teen sellise viguri, et mul õnneks nüüd tuli siia peenralapi peale tuli majavari peale, et ma enne täis päikese käes ei soovinud seda teha. Ma lihtsalt hajutan nad kuidagi siia ära ja no ideaalses maailmas võiks panna nad kuskil sellise 40 sentimeetrise vahega ja nad jäävad siia kuskil, no aedmaasikas peab vastu äkki 4 aastat või. Et frigotaim ka oma esimese saagi annab ta samal aastal ja järgnevatel aastatel. Aga aedmaasikaga on jah selline asi, et kui see on mingi eriti jäme sattunud puiti. Aedmaasikaga on selline asi, et kui tema see lehekodarik ikkagi vananeb, siis nii ongi, et teda nagu värskendada ei saa, kui just ei võta vahepeal frigotaimi ja öeldakse, et see esimene ring frigotaimel, tütartaimi tähendab, et see on kõige parem. Nii, nagu ma ütlesin, siis see peenar on selles mõttes igatpidi ette valmistatud, et siia on komposti pandud, siia ma olen sisse seganud natukene kanakakat ja nüüd ka, kui ma ära istutan, siis ma multsin, nii et siia istutusauku mina rohkem mitte midagi ei pane. Aga ma jälgin nüüd seda, millisele sügavusele see taim jääb ja proovin teha selliselt, et need juured oleksid suunaga allapoole, et kindlasti ei tohi olla ülespoole. Kui teil on raske istutada niimoodi, et juured jääksid suunaga allapoole, siis kärpige veel. Ja proovin ka natuke vaadata, kuhu kõrgusele see taim jääb. Ta peab jääma selliselt, et see kodarik, mis on tegelikult kõige väärtuslikum asi üldse sellel taimel, oleks istutatud selliselt, et ta jääks täpselt mulla piirile. Et ei ole mitte midagi vaja karta, et kui teete ka näiteks väga vara kevadel seda istutust, siis ta ei ole tegelikult nii tundlik külma suhtes. Mitte midagi ei juhtu, kui on jahedam aeg. Ja kui sügisel istutate, aga taimele ei jää juurdumiseks piisavalt aega, siis võib vahepeal need taimed üle käia. Kui koduaias olete ja teil on vähe taimi, siis on see täitsa tehtav. Vaadata, et ei oleks külma kergitust. Et kui taim ei ole juurdunud ja kui maapind külmub, sulab, siis ta võib nagu üles kergitada selle taime ja siis on ta küll külma suhtes tundlik. Nii. Ja muud ei olegi, nüüd tuleb kasta. Et meil on tegelikult, olenemata sellest, et Emajõgi ajab üle, aiamaad on kõik tegelikult jumalast kuivad. Nii et ma ei tea, minu jaoks on see täielik ebanormaalsus, aga õnneks on mul veel paagis piisavalt palju lumesulamisvett. Nii, samamoodi. Kuna me olen praegu varjus ka siin, majavari on selle peendra peal, siis ma võin rahulikus tempos siin toimetada, et ma ei pea kartma, et päike kuivataks need juured ära. Ja siin samamoodi. Natukene on siin sassi läinud, juured allapoole. Nii, natuke arutan sõrmede vahel läbi, laiali, et kindlasti ei tohi niimoodi teda ühes tükis niimoodi istutavad juured laiali. Auk on piisavalt sügav mul kühvliga tehtud, et juured oleksid suunaga allapoole ja see koht, kus ma nüüd ära lõikasin juured tagasi, kärpisin, sealt nüüd hakkavad uued ilusti, uued juured argnema ja see taim hakkab ilusti juurduma.
Ja siis ta saab ilusti kõik toitained kätte, mis siin peendras olemas on tema jaoks. Ja mina saan maasikaid. Ja kuna need on Frigo taimed, kõlab uhkelt, eks ole, Frigo. Ma saan saaki juba sellel aastal. Ja kuna see on taasviljuv sort, siis loodetavasti mitu korda. See on siis minu plaan. Ja minu plaan on siis ka, et maasikaga rahu teha, et eelmine kord mul oli sort Aasia, mis olid ka Frigo taimed, aga ma ostsin nad selliselt, et nad olid aiandis potistatud. Ega ma ei tea ju, kuna Frigo on ainult metoodika, siis talle ka otse vaadates, kui ta on juba potistatud taim, ega mina ei tea, mina ei suuda vahet teha. Kas ma sattusin teile nüüd peale millelegi, et ma segan teid? Ma panen teid siia. Parajad gurmaanid on need ussid küll jämedaks ennast söönud. Nii, see on nüüd natuke jämedam taim ja siin on jäänud ka mulda rohkem külge, aga samamoodi haarutan laiali ja vaatan, et ta jääks õigele sügavusele. Maasikat ei tohi sees, tema on jah tõesti selline kultuur, kelle peab hoolega vaatama, mis sügavusele ta jääb, et ei tohi liiga sügavale istutada, aga ei tohi ka kõrgele istutada niimoodi, et juured paljaks jäävad. Siis tal on hea olla. Hopsti. Mõnes mõttes ma vaatan, on isegi tore, et tal siin paari viimase päevaga on esimesed lehed välja tulnud, sest siis ma näen ka, mis ma teinud olen. Muidu ma oleks natukene hädas siin poolpime. Ja kastan nüüd kogu aeg. Isegi kuna nüüd ülehomme lubas vihma, siis ikkagi käin kastmas sellepärast, et maapind on tegelikult jumalast kuiv ja maasikas tahab vett saada. Et see on nüüd see koht, et kuna me ka nüüd see kevad rajame selle väikse peendra endale, siis peame jälgima kogu aeg, et see pind oleks piisavalt niiske. Ja sellepärast ma ka multsin. Esialgu mul on praegu ainult oma komposti, millega multsida, et hoiaks niiskust, et kui siin tulebki nüüd niimoodi, et ongi kevad meil väga kuiv, siis ma ei pea iga päev siin kastekannuga jooksma. Ja kastmisel ka, nagu ikka, jälle üks gurmaan, mine sinna poole. Kasta siis põhjalikult kogu pind läbi, mitte ainult seda peamist mullapinda kasta, vaid kasta ikka korralikult peenar läbi. Et oluline on ka, et see niiskus jõuaks sügavamale, kui me nüüd need maasika juured panime, sest ainult siis on ka nendel juurtel huvi oma juuri veel sügavamale ajada. Ja et taimed oleksid põuekindlamad, on oluline, et istutus oleks väga hea ja et nad tõesti juurduksid sügavalt, sest nad jäävad ka siia ju päris mitmeks aastaks. Nii, ja see on istutus ilusti tehtud. 20 taime on tõesti selline hästi hoomatav kogus. Ja kuna ma istutanud seekord kangaga, siis multsimine on siinkohal päris oluline. Et praegu ma multsin siit õrnalt selle sõelutud kompostiga ja see on selline kompostilaar, mis ei ole hästi kõdunenud. Et ta kuivab ise nüüd siit pealt ära, aga samast hoiab siin peendra sees ilusti niiskust kinni. Ja siis vähehaaval kõduneb siin edasi, et eks ta siis muidugi toidab ka seda maasikataime ja seda mulda siin. Ja eks neid vihmausse ka, kes natuke nüüd muutusid häbelikumaks. Et ka neil oleks siin hea olla, sest et nemad ju tegelikult hoolitsevadki selle mulla eest. Ja kui te panete multsi, siis olge tähelepanelikud kahes asjas, mis tihti kipub ununema. Üks on see, et multsil, et ta saaks üldse toimida, ta tuleb panna ikkagi selline paks kiht. Et praegu see kompost sõelutud on hästi kohev, et ma panen täitsa selline, ma silma järgi arvan, et kuskil 3-4 sentimeetrit kindlasti, et ta natukene nüüd vajub siin aja jooksul. Et ainult paks kiht saab teha seda, mida see mults tegema peab. Ja teine asi on see, et kunagi ei panda taimekaela vastu multsi. Et see on kindlasti üks moodus, kuidas sellest istikust ikkagi lahti saada. Et taimedele see asi eriti ei meeldi. Et kompostiga on see risk ehk väiksem, aga kindlasti ei tohi neid kultuure, mida te multsid tee, et neid kaitsta umbrohtude ja kuivuse eest. Et ka neid ei tohi siis selle multsiga ära matta. Et ma arvan, et praegu niimoodi on enam-vähem optimaalne. Et ta tundub hetkel natukene kohev, aga nüüd ka, kui peaks üks mõnus vihmasammakas tulema, siis ta vajub natuke allapoole. Ja kui nüüd see kastmine mul siin kestab, eks ole, ma jään neid taimi kastma ja loodetavasti tuleb ka kõva vihma. Eks ma vahepeal jälgin ka, et siis ega see juurekael siin päris paljaks ei jääks. Et maasikal jah, temal peab jälgima, et ta
ei jääks liiga sügavale või ei oleks siis hiljem liiga kõrgel. Ja nüüd, kuna ma ikkagi tahan puhtaid marju korjata, siis ma lähen vaatan, kus ma maalt kuskil saan äkki põhku või midagi sellist, et siis siit taimede ümber panen ka õhukese põhukihi ka veel peale, et need marjad ei oleks siis porised, et vihm ka ei teeks neid poriseks. Nii et tegelikult üks koduaeda enda rõõmuks maasikapeendru tegemine on väga mõnus selline väike projekt, et eks meiegi eesmärk on saada siit lihtsalt seda esimest emotsiooni ja esimest marja, mida saaks siis ise taime küljest noppida, aga eks sellise marja, mida me plaanime talvel tarbida, näiteks smuuti sees, et selle me ikkagi ostame siin kohaliku kasvataja käest, keda me teame ja usaldame. Et loomulikult tuleb ju ka kohalikke toidutootjaid sellega toetada. Aga koduaias ka, et kuna see pindala siin, kus ma sellist aiandamist teha saan, on piiratud, siis see on kõik kompromissi küsimus, et mis meile tähtsam on ja antud hetkel oli aedmaasikapeendra rajamine minu jaoks prioriteet. Nii et toredat aiandamist, rajamist ja maasikat võib siis istutada mitte ainult kevadel, vaid ka sügisel.